Sebuah investigasi satelit yang dilakukan oleh media Cina menunjukkan ketika malam-malam di Ukraina menjadi semakin gelap dalam 12 bulan terakhir. Berbagai peristiwa kehidupan dan aktivitas industri di Ukraina yang biasanya terlihat gemerlap di permukaan bumi kini perlahan menghilang. Setahun sudah sejak perang Rusia-Ukraina meletus, dunia merasa kewalahan akibat efek domino limpahan dari konflik tersebut. Banyak negara di dunia pun menyerukan upaya penyelesaian diplomasi, namun negara adidaya Amerika Serikat dan sekutunya malah melakukan hal yang berbalikan. Amerika Serikat malah terang-terangan menyatakan akan mengirimkan bantuan senjata hingga Ukraina meraih kemenangan. Lantas, apa sebenarnya yang direncanakan oleh Amerika Serikat? Sejak berakhirnya Perang Dingin, NATO telah berulang kali melanggar janjinya untuk tidak melakukan perluasan ke arah timur. Apa yang dilakukan NATO ini seakan menantang garis merah yang dibuat oleh Rusia. Pangkalan militer NATO berkembang satu persatu di Eropa Timur. Kekuatan berbahaya itu terus meluas ke Eropa Timur yang semakin mendekati Rusia. Jaminan keamanan militer dari NATO membuat Ukraina begitu mendambakan keanggotaan NATO. Keinginan Ukraina yang disambut baik para negara aliansi NATO membuat Putin murka. Putin menganggap Barat telah mengkhianati Moskwa dengan melanggar komitmen verbal yang dibuat pada akhir Perang Dingin, bahwa NATO tidak akan memperluas aliansi ke timur. Negosiasi pun telah berkali-kali dilakukan namun selalu menemui jalan buntu. Hingga pada akhirnya Rusia melakukan operasi militer ke Ukraina pada Kamis 24 Februari 2022. What is going on here is that the Russians are reacting to the West's attempt to make Ukraine a Western bulwark on Russia's border. And the core of that strategy is NATO expansion. Saat banyak negara berupaya mempromosikan perundingan damai, Amerika Serikat dan sekutunya malah berlomba-lomba mengirimkan bantuan senjata canggih mereka ke Ukraina. Svi danas sa zapada govore samo o tome da Kijev treba da nastavi rat, da nastavi sukobe i da ne prihvata nikakav dogovor sa Rusijom, da Zapad isporučuje uvek sve veće i sve modernije naoružanje i da u stvari tako doliva ulje na vatru. Presiden Amerika Serikat Joe Biden memilih menghidupkan kembali kebijakan Lend-Lease yang pernah digunakan saat Perang Dunia Kedua untuk mempercepat pengiriman senjata ke Ukraina dalam pertempurannya melawan invasi Rusia. Just as the US is ready to fight to the last drop of Ukrainian blood, so in the end it's prepared to fight to the last drop of European blood. I don't care. The United States and NATO, we do not care how many Ukrainians die. Not civilians, not women, not children, not soldiers. We do not care. It's become a great football game as long as we win. Efek limpahan perang Rusia-Ukraina telah terlihat secara global. Sepanjang 2022, permasalahan terkait bahan bakar telah memicu lebih dari 4.400 unjuk rasa dan kerusuhan di 103 negara maupun wilayah. Jumlah ini hampir 2 kali lipat dibandingkan pada 2021. Sementara itu, masalah pangan menyebabkan 1.391 aksi protes dan kerusuhan di 90 negara maupun wilayah, atau meningkat 50% dibandingkan tahun 2021. Fertilizer prices have risen by more than half in the past year, and energy prices by more than 2/3. All harvests will be hit
including rice and corn, affecting billions of people across Asia, Africa, and the Americas. Pored toga, vidimo danas, pored onih opštih posljedica dešavanja u Ukrajini i dešavanja u sklopu te strategije ekspanzije NATO na istok, koje trpi ceo svet, kao što su kidanja linija snabdevanja, trgovinskih lanaca, usporavanje svetske globalne ekonomije, izazivanje pored zdravstvene još nove energetske krize, ugrožavanje sveta opasnošću od gladi blizu 2 milijarde ljudi na svetu. Ketika krisis Rusia-Ukraina membuat begitu banyak negara di dunia dihantam berbagai macam krisis, mulai dari krisis ekonomi, krisis energi dan pangan, namun tampaknya hal itu tidak berlaku bagi Amerika Serikat. Sepanjang tahun 2022, harga saham produsen senjata Amerika Serikat mengalami lonjakan. Stok artileri di pabrik Lockheed Martin, produsen senjata terbesar di dunia yang berlokasi di Camden, Arkansas, Amerika Serikat pun menjadi kosong. Hanya dalam waktu 1 bulan, perusahaan itu menerima pesanan senilai hampir 700 juta dolar AS dari Departemen Pertahanan AS. In 1992 or 1993, you got the industry basically sponsoring the Committee to Expand NATO. It was headed up by a guy named Bruce Jackson. Tak hanya itu, perusahaan energi AS juga mengalami peningkatan signifikan. Setelah eskalasi krisis di Ukraina, pengiriman minyak dan gas Rusia ke Eropa telah berkurang drastis akibat sanksi Barat. Terlebih, pipa Nord Stream yang mengalirkan gas alam dari Rusia ke Eropa disinyalir telah diledakkan oleh Amerika Serikat menurut investigasi jurnalis AS. First of all, my nation, my country, has had, going back to the Kennedy years, in the Cold War, absolute distaste and fear of Russian gas and Russian oil, because there was so much of it, and so much of it was being sold by the Russians to to Germany and to Western Europe. They were always afraid of Russia using the natural gas as a weapon, as a political weapon. Namun di samping itu, pengiriman LNG dari AS ke Eropa justru mengalami lonjakan. Sepanjang 2022, terdapat 699 pengiriman LNG dari AS, yang jika dibandingkan dengan 2021 hanya ada 274 pengiriman. Total volume meningkat dari 19,83 juta ton pada 2021 menjadi 51,98 juta ton pada 2022. Artinya, pengiriman LNG AS naik lebih dari 162% dalam kurun waktu 1 tahun. U.S. energy companies are profiting through selling liquefied natural gas at a higher price to Europe, and then second, that the U.S. is benefiting through increased weapons sales to Europe. Di saat dunia merasakan lonjakan harga pangan imbas sanksi, biji-bijian yang diproduksi oleh AS dikirim ke seluruh dunia. The global market is largely controlled by a handful of corporations, and you have especially a few big US and European corporations who are really in a dominant position on the market, and we've seen huge profits from these firms in this past year. Sementara itu, lini produksi perlahan berpindah ke Amerika Serikat. Industri-industri intensif energi di negara-negara Eropa secara bertahap mengalihkan fokus bisnis mereka ke AS. Karena harga energi AS jauh lebih rendah dibandingkan di Eropa. Tak hanya itu, pemerintah AS juga telah memberikan subsidi yang tinggi melalui undang-undang. It's not a benevolent power that tries to introduce goodness into the world, it follows its own interests. Setahun perang Rusia-Ukraina, begitu banyak negara menaruh perhatian atas konflik yang tak kunjung temui titik damai itu.
Peringatan perang digelar di berbagai negara. 예, 저희는 우크라이나 전쟁 발발 1년이 돼서 우크라이나인들의 참상들이 계속 이어지고 있고 전쟁이 아니라 평화가 맞다고 생각하고 있습니다. 그래서 러시아군도 철군해야 되고 나토도 확전을 하지 않은 방향으로 돼야 된다고 생각하고 있고요. 그래서 반전 평화를 외치는 목소리를 한국에서도 내고자 하려고 모였습니다. Beberapa tokoh negara pun memberikan solusi tentang langkah apa yang harus diambil agar konflik ini segera selesai. The only way to find a solution would be through negotiations. I don't see a military option on the ground. President Biden could end this crisis and prevent a war with Russia by doing something very simple, guaranteeing that Ukraine will not become a member of NATO.